Flyover bo start oye, ecche ekka morning walk gora jangor first time. Balok maj olo, ei icche jem, hille jem sikke gurinei ham gotte, ham gotte, duty gotte siyot ekdom somoy no pang, bol poregoi. Te icche te elam dinedi 5ta baje uttong, ami salot jei jai te icche. Icche te mane bare nilong, har nilong icche ekdom no flyover-ot jangotte icche. Ei senotte ready noi de. Ei, ebo ham bagi age ene. Ebo ham bagi age. Te mui indi icchonge. Indi ene indi jeyongoi. Ei sinittun udi gurinei. Ei ai. Te gari nije modi. Ebo gicche ham bagi age. Yani ebo iye. Iye hoide, ei gat gat age. Yani idur full fill guri parapang. Te indi city so tumi, city ene sigon town iyan. Hintu aro gom. Honno paide. Sigon so mane town oi. Ama Damodarane do yani sohor mane sohor. Ei sona hodokkani building age. Ebo te por olode 6ta baji 2 minute oye. Ebo te por olode. Oh. Wah, gom lai loiche balok din pore te. First time morning walk. Mo, on Mangalore thake gocchonge morning walk. Aro Punjabot ekkena guri gocchonge. Gom lailo. Ei iyan Balotra, mui thange jagan. My heart rages around like an ocean in my head because Indiyo banadon pot, indiyo banadon pot, ar indiyo pot, tar mane junction. Te undi ekkan age pot, ei se pariba. उधर पूरा ये इंटरसेक्शन है, उस तरफ एक जाता है और इधर भी मिला दिया, इस तरफ, plus this way, plus this way. अच्छा है। Iyan sej olo ebel. Wow, hingiri nilibo. Te trainan jalloi, dol lager ei trainan ekdom, ekkunu horoli de light joler. Tar por lagot pelunge todek, balok dino pore sobel ekdom puro gaj jum guri dong, todek todek, el el gurinei. Gajo pada rongot hare buji no pare jane. Ei gom lage ei todekkun, ek loge balukko todek ei jaganot. Bana pegoi ai.